Maalesef bazen her ne kadar çabalarsan çabala, o düşünceler hiçbir yere gitmez ve çığ gibi büyümeye devam eder. Belki kendine kızıyorsundur, belki partnerine ve belki de ailene. Öncelikle bu sorunu her insanın yaşadığını bilmeni istiyorum. Ve ikinci olaraksa her insanda olmasa da çözümünün bende olduğunu. Muhtemelen zamanında üretmişimdir ve şu anda hala da diğer insanlardan daha fazla negatif düşünce üretmeye eğilimliyim ve muhtemelen üretiyorum da. Çünkü kendime çok fazla sorumluluk yüklüyorum, kendime çok fazla iş koyuyorum ve günün sonunda bu da insanın kafasını gitgide şişiriyor. Aklına sürekli negatif düşünceler geliyor. İnsanlar hakkında, ailen hakkında, yaptığın iş hakkında. Yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım? Bu insan niye böyle? Neden bunları yapıyor, bunları yaparken ne düşünüyor? Ama bir yerden sonra bu negatif düşünceler insanın sırtında gerçekten yük oluyor ve diğer insanlarla olan ilişkilerine zarar veriyor. En azından benim böyle. Ya da gidip bir işi yapacaksam o işte daha kötü olmama, daha verimsiz olmama yol açıyor. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Overthinking aslında tam bir süper güç. Şöyle düşün. İstemediğin kadar düşünce üretiyorsun. Evet, bunlar çok da olumlu şeyler değil. Çoğu olumsuz, hatta belki de tamamı. Ama günün sonunda kendini ya kötü şartları düşünmeye, yani bunlar için hazırlanmaya ya da kötü şartların ne olabileceğini tahmin etmeye yarıyor. Bana kalırsa bunlar o kadar da kötü durmuyor. Ta ki bu düşünceler senin içini kemirmeye başlayana dek. Herhangi bir çıkış yolun yok, herhangi bir çözümün yok. Ve orada da hiçbir delil, hiçbir gelişme olmadan aynı düşünceleri düşünmeye devam ediyorsun. Ahmet'in düşüncesi buradan, Faruk'un düşüncesi buradan, Ayşe'nin düşüncesi ise buradan giderken onları havada tutup artık yeter demek zor olabiliyor. Ve bunları sürekli düşünmek zorunda kalıyorsun. Her ne kadar dışarıdan öyle durmasam da aslında inanılmaz kararsız birisiyim. Bunu ta eskiden LoL oynarken oynadığım karakterleri açmak için kullanılan bir para birimi var. Eskiden bu IP'ydi. Şu ansa Mavi Öz olarak geçiyor. Ve bu Mavi Özlerle, IP ile gidip karakterleri açıyordum. Ama bazı karakterler aynı fiyatta olabiliyordu ve ben de belli bir parayı biriktirdikten sonra hangisini açacağıma karar veremiyordum. Sürekli gidip internete yazıyordum. Bu karakter mi, bu karakter mi? Hangisini oynayınca daha çok zevk alacağımı da bilmiyordum. Sürekli oynanış videolarını izliyordum. Hangisi daha eğlenceli duruyor, hangisi daha güçlü. Ve gerçekten 1-2 gün boyunca hangi karakteri alacağımı düşündüğüm zamanlar oluyordu. İnternette zaman geçirdiğim. Buna benzer bir olay da şurada yaşandı. Bir kızdan hoşlandım ama çok katı kriterleri olan birisi olduğum için bu kişinin bana tam olarak uygun olup olmadığını bilmiyordum. O yüzden aldım elime günlüğümü. Sayfayı ikiye böldüm. Adını yazdım kızın. Artı özelliklerini, eksi özelliklerini yazmaya başladım. Artı özelliklerini doldurdum, eksi özelliklerini doldurdum ve baktım. Bunların hangisini başka bir yerde bulamam ya da zor bulurum. Çoğu kişide yok. Eksilerine baktım, artılarına baktım, aynı bu şekilde. Eksileri ne kadar kötü? Bunların hepsini yazdım çünkü çok kararsızdım ve nasıl bu işin içinden çıkacağımı bilmiyordum. Düşün. Sevgili seçerken bile bu benim çok işime yaradı. Bu kanalda zaten defalarca kez günlük tutmanın öneminden bahsettim ama bu sefer farklı bir bakış açısı kazandırmak istiyorum. Eskiden derdim ki tüm negatif düşüncelerini yaz, aklına ne geliyorsa, ki hala bu çok güçlü bir taktik. Ama bu sefer farklı bir şey de koyuyorum. Ve bu şey senin sorununa çözüm. Benim sorunum bir zamanlar oyun oynarken hangi karakteri alacağımdı. Bu yüzden sürekli internete giriyordum. Ki şu anki aklım olsa tek tek hangi özellikleri güçlüymüş, neleri güçsüzmüş onlara bakarım. Ve muhtemelen hızlı bir sonuca varırdım. Ya da bir kızdan hoşlandığım zaman bu kızın bana uygun olup olmadığını, sağdan soldan gelen havada uçan düşüncelerle karar vermek yerine bir kağıda somut bir şekilde tüm özelliklerini yazarak bana uygun olup olmadığını anladım. Ve gerçekten de çok kısa sürede karar verdim. Bazı şeyleri başlatmak istiyor muyum, istemiyor muyum? Düşünceler ya da duyguların somut kavramlar olduğu zaman bunları engellemek ya da hayatından çıkartmak gerçekten zor olabiliyor. Ve özellikle kararsızlık anında ben bunu çok yaşıyorum. O yüzden benim yaptığım şey ise bunu somutlaştırmak. Aklımda dönüp dolaşan bazı düşünceler olması yerine bunları kağıda koyuyorum ve bazen o gün işin içinden çıkamadığım oluyor. Bu sefer daha detaylı yazmam gerekiyor, farklı anlar yaşıyorum, onları yine ekliyorum. Ama günün sonunda beni bu işin içinden çıkartan tek şey benim oraya yazdığım şeyler oluyor. Benim bu kararsızlığı yenmemdeki en büyük rol, benim oraya yazdığım maddeler, bazı şeyleri göz önüne alabilmem oluyor. Çünkü bu sefer artık önünde belli bir artı sayısı var, belli bir eksi sayısı var. Ya da diyelim ki baban sana şiddet uyguluyor. Bu sefer babanın şiddeti niye uyguladığını, nasıl uyguladığını, neden uyguladığını, ne zaman uyguladığını göz önünde görüyorsun. Sadece artık bu içindeki bir kırgınlık olmuyor. Bazı şeyleri somutlaştırmış oluyorsun. Ve çoğu zaman da bu negatif düşünceleri bulmanın ya da varsa da yok etmenin en önemli yolu kendine bazı sorular sormaktan geçiyor. Bu sorular sana zor gelebilir ama sordukça alışıyorsun. Gerçekten çok hızlı kolaylaşıyor. Ama önemli olan bu sorulara dürüst bir cevap verebilmek. Hemen sana birkaç tane örnek vereyim. Babam bana şiddet uyguluyor. Ve belki de ona karşılık veremiyorum. Belki de vermek istemiyorum. Belki de beni içten içe kırıyor. Ben neyden korkuyorum? Bu durumda beni korkutan şey ne? Beni öldürebileceğini düşünmem mi? Zannetmiyorum. Babam bana o kadar da zarar vermez herhalde. Tamam. Neyden korkuyorum? Babamı kırabilecek olmaktan mı? Sözlerimle babamı mı inciteceğim?
Ya da sevgili seçimi yaparken, eş seçimi yaparken, artıları eksileri yazarken neyden korkuyorum? Benim canımı sıkabilecek olan şey ne? Ya da diyelim ki hayatta başarılı olmak istiyorsun. Artık senin başarı kavramın neyse. Bu sefer kendine sorman gereken soru. Beni aşağıya çeken 5 şey ne? Belki daha da fazla yazabiliyorsun. Belki 10 tane, belki 20 tane yazıyorsun. Beni aşağıya çeken şeyler ne? Belki de günün içinde çok iyi çalışmak istiyorsun. Oturayım, saatlerce ders çalışayım. Çalışmana engel olan şeyler ne? Belki şu an kolay şeyler söyleyebilirsin. İşte telefonum çok çalıyor, telefonum sesi de değil. Köpeğim var, çok fazla havlıyor. Siyaseti çok seviyorum ve bir türlü odaklanamıyorum çünkü ülkenin durumu çok kötü. Ya da belki de diyeceksin ki arkadaşım bir türlü susmuyor. Sürekli bizim eve geliyor, sürekli bizim evde ve artık bu halinden nefret ediyorum. Belki de diyeceksin ki eziğin tekiyim, odaklanamıyorum ve gerçekten de bazı şeyleri artık yüzeye çıkartmam lazım. Kendine acıma. Bazı cevaplar verirken ne insanlara acı. İşte bunu söylemek istemiyorum, bunu düşünmek çok kötü. Arkadaşım hakkında böyle şeyler söylemeyeyim, annem hakkında böyle şeyler, kendim hakkında... Söyle. Bugünlük kimse görmeyecek zaten. Önemli olan şey kendine sorduğum bu zor soruları dürüstlükle cevaplayabilmen. Ben cevapladım. Beni neyin geriye çektiğini, en büyük korkularımın neler olduğunu ya da aklımı kurcalayan şeyin sorumlusu ben miyim yoksa onlar mı? Kendime sordum. Bu da 3. sorumuz ve en çok sevdiğim soru. Çünkü her zaman cevabın benden geçtiğini anladım. Aklını kurcalayan şey gerçekten onlar mı? Belki de aldatılmışsındır. Ve bunu sürekli aklına getiriyorsundur. Ben nasıl aldatılırım? İşte en sevdiğim kız. Hayatımdaki en değer verdiğim kişi hayatımın anlamı. Ama beni aldattı. Of. Başka erkekle. Kötü. Üzücü. Ama suç kızda mıydı? Belki de ona küfrediyorsun. Belki arkasından laf atıyorsun. Tabii ki de suçu var. Sonuçta aldatan kişi değil mi? Ama niye aldattı? Belki de sana aylardır diyordur. İşte bunları yapma, bak hoşuma gitmiyor, şunlar hoşuma gitmiyor, bunlar hoşuma gitmiyor. Aldatmanın bahanesi olduğunu söylemiyorum. Böyle bir şey yapacaksa senden ayrılması gerekirdi. Farkındayım ama hayatında belki de olan her şeyden kendine belli bir pay çıkartabilirsin. Kendi gelişimin için. Tamam belki de suçun %70'i ondadır. %30'u hala sende. %70'i onda diye laf atmaktansa %30'una odaklansana. Kendine zor sorular sormak ve bunun altından %100 dürüstlükle kalkmak benim çoğu negatif düşüncemi yok etmişti. Bu yüzden bu videodan sonra sana uygulanabilir bir adım veriyorum. Bunu bu videodan sonra bittiği anda yap. Eline bir kalem al ve bir kağıt. Ve sana az önce saydığım 3 soruyu oraya yaz. Ve bunları tek tek dürüstlükle cevapla. İsterse tek sorunun cevabı 2 A4 sürsün, 5 A4 sürsün, umurumda değil. Yeter ki sen o kağıdı kapattığın zaman, sen o defteri kapattığın zaman, sen o kağıdı alıp çöpe attığın zaman artık bu sorun bir daha yüzeye çıkmasın. Çünkü bu videoya tıkladıysan aklında olan bazı şeyler vardır canını sıkan. Seni bırakmayan ve emin ol bu sorunların kalıcı çözümü senin bu sorulara cevap vermenden geçiyor. Bazen ne kadar düşünürsen düşün. Bazı sorunların, bazı negatif düşünceler asla sonuçlanmaz. Sadece bir olay olmuştur ve canın sıkkındır. Ya da geçmişten bir şey olmuştur ve kendine alacağını almışsındır. Kendine katacağını katmışsındır. Ya da hiçbir suçun yoktur diyelim. Ama yine de hala aklındadır. İşte bu düşünce sadece sana zarar verir ve bunu herhangi bir şekilde oturayım yazayım diyerek de çözemezsin. Artık burada da senin bu düşünceyi alıp farklı yöne çevirmen ve aikido yaparak ekarte etmenden geçiyor. Bir arkadaşım ne zaman bana depresifim diye gelse, canım sıkkın, modum düşük, bir türlü kendimi toplayamıyorum diye gelse, ilk verdiğim tavsiye yürüyüşe çık ve ağırlık kaldır. Bak, buradaki mantık şu. Yürüyüşe çık, kafan dağılsın, birazcık oksijen al. Tamam, mantıklı, evet. Ama benim söylediğim şey akşam yürüyüşleri falan değil. Sabah yürüyüşleri. Çünkü şunu anlamanı istiyorum. İnsan vücudunda, insan gözüne ışık geldiği zaman, belli bir miktarda güneş ışığı absorbe ettiği zaman salgılanan yüksek miktarda kortizol miktarı vardır. Sen bu kortizolü yani stres hormonunu her gün salgılarsın. Ve bunu salgılamak için de gözünün yeterli miktarda güneş ışığına maruz kalmış olması gerekir. Eğer sen yürüyüşe çıkacağın zaman, öğlen çıkarsan, akşam çıkarsan, sabah ya da öğle saatlerinde hiç dışarıya çıkmamış olursan bu kortizol miktarı sabah değil, öğleden sonra salgılanıyor. Ve bu da insanlarda genel olarak enerji düşüklüğü, motivasyon düşüklüğü ve stres seviyelerinde artış meydana getiriyor. Ama sen sabah eğer yürüyüşe çıksaydın, deseydin ki ben bu sabah çıkacağım, hava karanlık olsa da fark etmez, ben dışarı çıkayım birazcık vücudum güneş görsün, birazcık ben güneş göreyim. Havalı kapalı olsa da fark etmez dedim çünkü normalde güneş varken 10 dakika yürüyeceksen hava kapalıyken 20 dakika yürümen gerekir. Ama senin evde aldığın güneş ışığıyla dışarıda aldığın güneş ışığı miktarı çok farklı. Bu yüzden dışarıya çıktığında güneş gözlüğü de takma. Çünkü gözüne gelmesi lazım bu ışığın. Ve mümkünse 10 dakikadan kısa da yürüyüş yapma. Ve diyelim ki şimdi sen sabah çıktın yürüyüşüne. Daha saat 9. Hava kapalı olsa da açık olsa da fark etmez. Çık. Çıktın ve 10 dakika 20 dakika yürüyüşünü yaptın. Eve geldin ve fark edeceğin şey şu.
Gün içerisinde çok daha fazla motive hissedeceksin. Bu sadece sabah çıktım, kendime verdiğim sözü tuttum motivasyonu değil. Gerçekten hormonal olarak da sabah yürüyüşe çıkman seni gün içerisinde daha iyi bir şekilde hazırlıyor. Bu yüzden zaten mod düşüklüğün varsa, eğer depresifliğin varsa, eğer negatif düşüncelerin varsa sabah yürüyüşe çıkmak yapacağın ilk şey olmalı. Ağırlık kaldırmaksa şurada devreye giriyor. Ağırlık kaldırmak. Eğer sen kaslarını iyice zorlarsan illa ağırlık kaldırmak olmasına gerek yok. Ama benim uyguladığım ve en kolay yapılabilecek spor da bu. Çünkü gidiyorsun 2 şınav çekiyorsun, 2 squat yapıyorsun. Aynı şeye denk geliyor. Kaslarını zorluyorsun. Ağırlık kaldırmak vücudunda hope molecules yani umut molekülleri salgılamana sebep veriyor. Bu aslında mutluluk hormonlarının genel bir adı diyebiliriz. Ama vücudun endorfin, dopamin ve serotonin salgılıyor. Sırf ağırlık kaldırdığın için. Ve ağırlık kaldırdıktan sonra ne kadar yorgun hissetsen de daha mutlu oluyorsun. Ve benim bu ağır egzersizlerdeki en sevdiğim özellik. O içindeki negatif enerjiyi farklı bir yere yönlendirebiliyor olman. Yani artık ağırlık kaldırırken o negatif enerjiyi alıyorsun ve pozitif bir şeye çeviriyorsun. Bir işe çeviriyorsun. Belki de bir motivasyona. Artık eskisi kadar canın acımıyor ya da o negatif düşünceleri yenebiliyorsun, uzaklaştırabiliyorsun. Çünkü hem mutluluk hormonları salgılıyorsun hem de kendine gurur duyduğun bir aktivite yapıyorsun. Bu yüzden ağırlık kaldırmak ya da spor yapmak zaten insansın hayatında bulunması gerekiyor. Ama ne zaman kötü bir düşüncen olsa, ertesi gün ilk yapacağın şey sabah yürüyüşü ve daha sonrasında da kendi vücudunu zorlayacak bir egzersiz. McGregor'ın çok sevdiğim bir sözü var. Eğer geçmişte yaşıyorsan depresifsin. Eğer gelecekte yaşıyorsan anksiyetiksin. Ama eğer şu anda yaşıyorsan işte o zaman mutlusun. Yani aslında durumu çok iyi özetlemiş. Senin negatif düşüncelerin tamamen geçmişe takılı olmandan ya da geleceği düşünmenden dolayı kaynaklanıyor. Eğer sen şu an bak bu videoyu izliyorsun değil mi? Belki de aklına video boyunca bazı negatif düşünceler geldi. Belki videoyu durdurdun, gittin bu düşünceleri düşündün ve geri geldin. Ama illaki aklından geçmiştir. Geçmese bu videoyu tıklamazdın. Ve şimdi de diyorsun ki, evet gerçekten negatif düşünceler düşündüm ya da düşünüyordum. Çünkü anda değilsin. Ya geçmişe takılıp kaldın. Geçen gün arkadaşının sana söylediği şey çok canını sıktı. Sevgilinin yaptığı hareket hoşuna gitmedi. Ailenin söylediği şey hoşuna gitmedi. Gittin bir tane video izledin, adam sinirini bozdu. Furkan Görenç diye bir lavuk. Lavuk konuşuyor. Yapacak bir şey yok. Aklın hala Furkan'da takılı kaldı. Aklın hala annende takılı kaldı, partnerinde takılı kaldı, arkadaşına takılı kaldı. Anda değilsin. Ya da gelecekte ne yapacağını düşünüyorsun. Haftaya sınav var onu düşünüyorsun. Ya da sınavın kötü geçti. Ve belki de notunu beklerken düşünceli bir şekilde oturuyorsun. Ama düşünmen hiçbir şey değiştirmeyecek. Gidip sen bir not defterine notum kötü geldi şöyle şöyle diye yazsan da değişmeyecek. Tek yapman gereken şey odağını notundan alıp şu anda bu videoya odaklamak. Ya da o an ne yapıyorsan. Her videonun sonunda şunu söylüyorum. En kötü anında bile en iyi hamleni yap. Ve emin ol. Bir insan için en kötü anlardan bir tanesi negatif şeyler düşündüğü an. Ve o an senin yapman gereken en iyi hamle geçmişi ya da geleceği düşünmeyip anda olmak. Meditasyon aslında mindfulness'ın yani anda olmanın en önemli egzersizi. Bunu illa nefesine odaklanarak yapmana gerek yok. O negatif düşünceni alıp tutup ben şu anda bunu hissediyorum. Bu bir negatif düşünce ve ben bunun yerine pozitifini koyacağım diyerek ya da şu anda ben bu videoyu izliyorsam bu videoya odaklanacağım diyerek ekarte edebilirsin. Ve sana şunu söyleyeyim. Meditasyon yapmayı her zaman nefesine odaklanmak ya da bir şeye odaklanmak olarak söylüyoruz ya. Bu da aslında bir meditasyon çeşidi. Eğer sen sürekli anda olursan, sürekli meditasyon yapıyor oluyorsun. Bu videoda anlattıklarımı harfi harfine uygularsan, kafandaki sesleri susturmaman için hiçbir sebep yok. Hiçbir sebep. Susturamama ihtimalin yok. Bu yüzden sana video içerisinde verdiğim uygulanabilir adımı, o 3 tane soruyu unutmadım. Sen de unutmamışsındır umarım. Video bittikten sonra yaz. Kendine önemli soruları sor. Ve her zaman negatif düşünceyi fark edip onun yerine pozitifini koymayı ya da ana odaklanmayı unutma. En kötü anında bile en iyi hamleni yap. Görüşmek üzere.